Okay guys magandang hapon yan. Sa ngayon dumating na yung aking solar panel yan. Ito na yun guys. Bifacial solar panel, dual glass guys. Naka Jinko Tiger Neo ang tatak guys. Yan. Ito yung kanyang box guys. Ikinabit ko na guys kanina kasi yan tinesting ko kung gumagana kasi hapon kasi guys dumating na yung aking solar panel yan. Sa ngayon guys, ito yung ating harvest yan, 2.3 amps kasi hapon na kasi guys. Kaya mababa na yung harvest natin. Sa load natin guys yan, sa inverter 100% na. At nakaload tayo guys yan ng 56, 57 watts. Yan, appliances dyan guys. Ngayon ito pa lang yung kanyang wattage. Yan, 39 watts na guys. Kasi madilim na guys dito sa amin. Hapon na kasi guys. Kaya mababa na yung harvest. Yan guys. Yan na yung ating setup. Yan. So ngayon guys, punta natin guys sa bubong guys. Pakita ko sa inyo guys yung aking 200 watts na bifacial solar panel kay Jinko Tiger Neo. Yan guys, ito naman guys yung ating 120H na LiPo4 battery. Yan, maganda yung guys yung performance niya guys. Matagal malobat ang kunat niya guys. Yan guys, ito yung kanyang box. Tingnan lang natin guys sa bubong, pakita ko sa inyo guys kung gaano siya kalaki. Okay guys, nandito na ako guys sa bubungan namin guys. Yan. Yan na yung guys. Yan nasa gitna guys. Lang. Yan guys, yan nasa gitna guys. Yan yung ating 200 watts na bifacial solar panel na kay Jinko Tiger Neo. Palisa ngayon guys, yan hapon na, makulimlim na guys. May ulap guys. Yan. Ang connection nga pala nito guys, aking solar panel, nakaparallel siya guys. Yung tatlo yan guys, ayan na yan guys. Yung ating 200 watts na bifacial solar panel dyan sa gitna guys. Kulimlim na, medyo makulimlim na. Yan guys, yan na yung ating 200 watts na bifacial solar panel. Yan guys, nasa gitna yan, malaki. Naka Jinko Tiger Neo na nga pala yan guys. Yan. Tingnan lang natin guys. Ngayon medyo makulimlim na guys kasi hapon na. Yan guys, ito na yung ating 200 watts na bifacial solar panel. Yan guys. Ngayon medyo madumi na siya guys. Yan. Maalikabok na guys. Ito naman yung ating 100 watts na solar panel. Yung isa naman yung ating 120 watts. Pasensya na kayo kasi guys, mekos yan guys. Yan lang kasi guys yung budget. Sa susunod guys, siguro makakapag-upgrade na ako guys ng malalaking solar panel. Ang connection nga pala nito guys, yan nakaparallel yan guys, yan tatlo. Yan, gumamit lang ako guys ng Y connector katulad nito guys. Yan guys, katulad niyan guys, yan Y connector. Apatan ay tatluhan yan guys. Yan. Yan guys, hanggang dito na lang guys. Medyo maaraw na guys. Yan. Yan guys, maraming salamat. At kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel, huwag kalimutang pindutin ang subscribe button at pati na rin ang notification bell para updated ka. Maraming salamat.